Pada suatu hari, ada seorang kakek yang bernama Harjo, sedang berjalan menuju kandang sapinya. Tanpa sengaja kakek Harjo menemukan anak sapi kurus dan lemah, sedang tertidur di bawah pohon. Karena kasihan, kakek Harjo pun membawa anak sapi itu ke kandangnya. Dengan penuh kasih, kakek Harjo merawat anak sapi itu setiap hari. Memberinya makan dan minum. Dengan kasih dan kesabaran kakek Harjo, kini, anak sapi itu tumbuh sehat dan gemuk.